No le tengo miedo a la nada eterna, porque ya lo sentí todo. Oyes, no le tengo miedo a la muerte porque viví. Si la muerte es un viaje hacia ninguna parte, llévame ahora donde pueda desnudarte. Donde pueda desnudarte. Ir al entierro de mi ex con gafas de colorines, bailando bachata, comiendo fresas con nata, repartiendo Kleenex donde ponga, era una fulana barata. Vine al mundo a hacer que corazones latan, que se escandalicen si mi suicidio sobrevive. Genocidio ya con los fans de Justin Bieber. Abrirán cien psiquiátricos cuando deje el rap. Olvidé mis llaves en un campamento de las FARC. No sé si sabes que a veces las ojeras arden y uno tiene ganas de matar hasta su madre. A menudo quisiera follarme, entiéndeme. No todos los días se duerme con gente de mi nivel. Yo apuñalaría la chimenea y luego me darían luz los astros que solo ciego veo. Quieren juzgarme, pero tengo mis propias leyes. ¿Qué dices de tu corona? Perdona, yo odio a los reyes, sobre todo a los de la estupidez ilimitada. Te meto varitas por el culo si rapeas cuentos de hadas. Pueden hablar lo que quieran esos tarugos. Venga, venga, venga. Buena, buena. Los principios se demuestran, hijo de la peor puta. Me da pena ver por conciertos la chupa. A mí no me censura ni Franco resucitado, porque antes que ser un mediocre, pum, me disparo. Ebrio en un bolo improvisando sobre lucha armada. Se queman los canallas en las llamas de mi alma. Pablo Hasél siempre será lo que yo quiera. Como nega, siempre hice las cosas a mi manera. Si el único libro que has leído es el de la autoescuela, asume que tus canciones me la pelan. Novia te dejó por escucharme. Tranqui, apesta aún más que Penélope Cruz. Como Pilar Rubio servirá solo para mamarla. Míralo ahí. Tiene pezuñas, otros nos sobran alas. Fuerte, ahora todos vais de guays. Pero juláis si no sabéis en qué mundo habitáis. Tengo la autopsia de mis sueños escrita en el bigote. Cojones que no deberían querer que exploten. Volvería a Dios ni lista y a Hasél Pablo, atormentado como Bukowski en su último trago. No me vengas a contar ridículas historias. Estoy con ganas de dejarlo todo y mi vieja viendo la noria. Luego hablo con un oyente esquizo que dice cosas que no entendería ni en mis épocas más vergonzosas. Aspiro poco más que a tostadas con mantequilla, viendo muchas frikis con mi niña sin ponerme de rodillas. No pillan nada, paletos y toreamos. O si fuera digno de admiración, pasa gramo. No necesito la aprobación de nadie. Lo haría igual aunque solo escuchara al aire. Mira cómo me sigue en misa, aun siendo un paso que se limita a grabar. Me agota tanta vanidad en esos mongolos, con menos talento que un gay comiendo coños. Soy el antihéroe que salvó varias vidas. Las golondrinas aullarán el día que me despida. No te extrañe que el poder me aniquile, si me escuchan hasta hijos de guardias civiles. Mientras políticos se snifan en cochazos, trazo su final. Esto es un embarazo de amonal. ¿Crees que molas, mazo subnormal y ni sabes que tus impuestos financian bombardeos a hospitales? Soy revolucionario y me flipa ducharme. Paseo por el barrio y solo puedo desear viajes. Soy otro pimpín, alguien honesto por fin. No me forro por mentir a niños como Tontote King. Nadie me vende motos con las ruedas pinchadas. No sé si me explico. Mandaré esto a tomar por culo el día que escucharme sea algo cool. Vas muy subidito, anda vete a pinchar el pool. ¡Oh! ¡Yo! ¡Joder! Vaya un gusaneo.